La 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 la. أريد الذهاب إلى البيت الله وأبكي عند رؤية الكعبة الشريفة، ولكن قلبي ما زال مربوطا بالدنيا مع الفلك تحول بيني وبين رحلتي. Ingin sekali pergi ke Baitullah, menatap Ka'bah menetes air mata, namun hati ini masih terikat dunia dengan 1000 tapi yang selalu ada. Uridu dhahaba ilal baitillah, lakin baitu mazala musta'ajaran, والطفل ما زال في المدرسة، والتجارة كاسدة، والرزق قليل. Ingin sekali pergi ke Baitullah, tapi rumah masih kontrak, tapi anak masih sekolah, tapi dagangan lagi sepi, tapi pendapatan gak seberapa. حتى التقاعد أو بعد أن أزوج ولدي، ولكن ويالin لكن ingin sekali pergi ke Baitullah, tapi nanti aja nunggu pensiun, tapi mau nikahin anak dulu, tapi oh tapi ولكن نداء الله لا ينتظر، فالقدرة ليست شرطا بل النية والعزم. إذا صدقت في الشوق إلى بيته فسيفتح الله لك طريقه. Namun panggilan Allah tak menunggu, bukan soal mampu tapi mau. Jika niatmu tulus dan rindu, Allah pasti tunjukkan jalan itu. Khutuwatun saghiratun qad takunu al-bidayah lirihlatin 'azimatin nahwa baitillahi yawman ma satasilu insya'allah. Fa inna Allah ya'lamu syauqa qalbika as-sadiq. Langkah kecil pun bisa jadi awal menuju perjalanan agung ke rumah Allah. Suatu hari nanti insya Allah engkau akan sampai, karena Allah tahu rindumu yang sejati. Uridu dhahaba ilal baitillah, سأؤجل ذلك حتى التقاعد أو بعد أن أزوج ولدي، ولكن ويالin لكن ingin sekali pergi ke Baitullah, tapi nanti aja nunggu pensiun, tapi mau nikahin anak dulu, tapi oh tapi ينتظر، فالقدرة ليست شرطا بل النية والعزم. إذا صدقت في الشوق إلى بيته فسيفتح الله لك طريقه. Namun panggilan Allah tak menunggu, bukan soal mampu tapi mau. Jika niatmu tulus dan rindu, Allah pasti tunjukkan jalan itu. Khutuwatun saghiratun qad takunu al-bidayah lirihlatin 'azimatin nahwa baitillahi yawman ma satasilu insya'allah. Fa inna Allah ya'lamu syauqa qalbika as-sadiq. Langkah kecil pun bisa jadi awal
menuju perjalanan agung ke rumah Allah. Suatu hari nanti insya Allah engkau akan sampai, karena Allah tahu rindumu yang sejati.